ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯏꯀꯨꯛꯂꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯏꯇꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ D.N. ꯈꯨꯃꯟ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯇꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯂꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯟ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣ ꯏꯇꯥꯎ! ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ! ꯅꯇꯥꯎ ꯊꯋꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ!" ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯀꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ?" "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦꯗ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯒꯁꯨ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯅꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ." "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯥ 3 ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯨꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯗꯣ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯐꯥꯔꯝꯒꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗ." "ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ? ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ..." "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ?" "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯛꯀ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ 3 ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯏꯆꯪ ꯆꯪꯗꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯕꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯂꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯋꯥꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ?" ꯊꯋꯥꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯖꯩ, ꯑꯅꯦꯝ ꯑꯋꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯣ! ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯋꯥꯟ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯔꯦ, ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯨꯝ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ! ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ "ꯏꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯁꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯂꯣꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ." ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕ, ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯃꯤꯅꯣ?
nupa soprabu awa patazani ko noi gi khangde ai di lot lurage he asi hairam laga lokdawi amadi lot pachangki atai dusu matung inaduna lot kirami itaw meraba mafam ase manam mahaya machi sa kai marang kaina lerungani khan ado ngasigidi hanana batawrasi konungda ipaning thona waram lagani adu ita hayengdi konungda kumhai tawgani adunai tawbu lawba tharaki hayengdi konungda lakpiyu ko asi hainaraba matung makhoi sing ado umang adudagi hankhirami makhoi hek hankibaga lokdawi mayamgi makok oiribi aduna sumna hairi ngasigidi noi nasagi pothapamda changnaro aduga hayengdagidi ekhoi mafam ase honglasi aduga ngan pharakpa nupa ahumdo noi kanaga leminadoribano moi ahumdo pamba yawrabadi hainaro matam aduda lokdawi amana iche lokdawiya aidi ama khara pangba nupa se aigi pura boijarage ma aingonda pibiro iche lokdawi hoi hoi nang hek lawzaro aduga anisidi pamba yawdrabro matam aduda lokdawi ani thoraktuna nupa ani do pami pibiyu hairami lokdawi makoktuna nupa ani do pirami hawjiki noi ahum nupa phanglabanina ngasidagi noi ahum na leiba nungai do mafam thiduna leiruruko aduga marak marakta nakhoigi paudi tamna uko asumna hairabada lokdawi ahumduna nupa ahum mado mafam amada puduna chatkirami mathangi numitni mairaba konum chatnanaba sem sarami matam maduda mairabagi mapokna asumna hairi aboki mairaba nahakpu konum chatkini haibado loisilabro abo loisinba hore maja ibungona aibu lawba manai tharakani hairamani oh chalura ado mamna thengnadi halakanu ko matam si amna phatre nahan khunja nupa ahum mangkibasu mari makhong khandre aduna khunja mayam warep longnarabani amam athengda thoknaganu thabak chatlabasu mamdringai di yumda hanau haina warep nakhre ko abo nasu koiroi thuna hanjarake abok dum phajana leram asumna wari tawringai sagol ama sumangna thojalaktuna mairaba bu kawrai mairaba sutaradana mapana thorai matam aduda konunggi lanmi aduna mairaba bu lawba mazai bungo thawana tharakpani hairami asumna mairaba su konungda chatkirami pungja kharagi matung konung yaurami mazai bungo thawana magi mataw mairaba bu lakpo ubada kausindana kumhai tawphamda nakyet phaminarami ningthauna ngasigi konungda pangthokadoriba kumai bu yengba lakpiriba pumba hauje kumai ujaragani aduna mayam tumina kumhai yengnasi aduna jagoi sagadabu nupi pumba haujikti jagoi hobiro asumna jagoi saba horami mayam adusu jagoi yengli ithau mairaba jagoi sabi chansingse phajadra nataudi yengli khai pendre ithau aishini aigi punsida asumna kumhai yengba phangjabase ahanbane jagoi sabi nupi singse yamna haina sakre tanja aduda ningol leima makutta hai mahi puduna mabung thawan ge manakta changnai ibung che hai mahi ne thao isate khananaba sebung oh kare tanja na pura kredi chande hai mahi se ngasai de gi thakning lebani adoi chan nang sida phamudara kumai se puni yengsi hoi bung asumna ningol leimasu mabung ge manakta phamduna kumhai yengba yauri mairabadi ningol leimagi phazaraba maithung adu ubada mamai adu nongkhatpa ngamjade ningol leimagi saktam adu yengdi yengning yengbadi ngamda yamna wana khangjari mairabagi matau adu ubada ningol leimado tuminna momon nokchei kari pakhangnone asu ikai thirisibo masak haira thibusunate nupada nupani aduga karigi kanada ikairabunu magisibo ngahaki matung jagoi saba loiraduna sagol kangjai amu sanaba lamba ani semduna thongnarakle tanja aduda atoppa leibaki ningthausu sana jawbu unaba lakliba ningthau aduki manai amana thongakliba sana jawgi lanmi aduda asumna hairi thongakliba maru chingkho leibaki ningthau khongne lali thongase amta hangdokpiyo Sanajaugi lanmi aduna thong hangdoraklami adugi matung sanajaugi lanmi amana ningthau sanajaugi manakta chatuna pautamlami
Ningthau Sanajau Pampam Langdagi Haugatuna Lakliba Chingkhwa Leibaki Ningthaubu Taramna Okpirami. Marup Chauba, Ida Thazadar Lakpibadi, Kari Lady. I show Pitaugi Leibaka, no matter Kotorapa Sangri. Ah, Aduida, Nashidi Hanbikran. I go Nungashida Kumaitori, begin Tabikoita. Itau Sanazao, Aduna Paradra. I show Itaugi the Nashidi, Hek the Saluragi Hidana, Itau Narugi Kanalakibet. I get like a pavana, Kumaishi Yanganido. Aduitau Chauba, what is so shadow way and the lady? Kumaishi, Hani Yanukisi, Sago Kanjak and the Sanadi. I see hidden in Tausabu, Matik Java from Lang the Pamali. Hauzikti, Kumai Ado, Aduki Matik Miyamba Hibado reclaiming. Sago Kanje Ado, Nakal Amanasu Hindi, Amanasu Tadi, deliver Miyamadasu to Mina Yang the lady. Tanja Adu the Chauvana, Sanazauda, Sumna Wa Amahiri. Itau Sanazau. Sago Gangjishdi, Yemu Bontok and Wakene. Aduitau. Aina Igilebak the Hankibaka. Igilebaki Ganjeruiga. Itau Gilebaki Ganjeruiga. Mahigi Jangbu, Pantok Ningido. Itau Wianing the Bra. Itau. Adudi, Yama Papa Wakaloni. Pantok like a Luidana. Asuna, Naki Matum, Kumhe the Suluidami. Kumhe Luidabada, my Rabaso, Mayum Halagi Haina Hidami. Matamadu the Tawana. Itau Miraba. Nasika, Nataugi the Laklaga, Hatua to and Gekalidu, Corrigino. Natauno Itaugi the Bagda, a hobo Matilkia Simki. Nasidi, Hara Saksara Amata, Honasaminasita. Itau Tawan. Hoya Ita. Itaugi Pamata, Kahinjari. Amarum the Naning Tosanajau Amadi Jauba, Nungaiba Wari Sanadi. Itau Sanajau, I never leave a say. Itau Nasu, Kumbiram Gudrakanjado. Sinida. Nasa Ningo Lamasi, I mo Wizargi, High Kanalak Libani. Itau Jauba, Adudi, I join like a quite pabanido. Adu itau. Asum Pambase, Chakni, Aduna, Kunungile Kola Sonda, Naha Quitusi, Chakri Bungai Buina. A sea hidden and Ningtau Anido, no than a wari sanari. Amaram the Ningole Madi, Mayabagi Chingle Mamato Aduning Sinduna, Matonta Momonok Cherry. Tanja the Ningole Magimata Amachangnak to Nastum Hari. Mazai Bima, Karino City, Mazai Bimagi my Tonse, Mawong Matawida. Hanagia Manadre. Mazai Bimana, Quidana no Pasi Uraga, Wakase, Chakto Esu. Ado Mazai Bimana, Haran no Libagi Madam Do, Kansabayaga drop. Itanu Sibi, Yagi. Kesukaidi. Adubura, I Bungi Marupse, Mahagitsam Zabamato. Mingam Tongum Zadaba, Ikai ticket Mamato Sida, Karam Dagino Kande, Mabo, Ningsing Nuyada, Adum Ningsing to the lady Ita. As, other day, Mazai be Magise, Lena Ludorico, Lena Hizadrigaida, Mazai be Magi, Kari Mating Panjo Hibano. Adubu Mazai Bema, Waka Kredi Kalaninigo. Karigumba, Mazai Bona Kankrabadi, Mazai Bima, Awapam the Dabadi Soiro. Ita, Adukidi Kesu Kaluno, Aigi Bungse, Machan Ibu, Yamaluna Dobibani, Kesu High Kali. Ado, Chaputung below Crabber, among the Yimburucho, Ibundo, Hando Eramani. A sea hybrid Gimata Ado, Chaktung from the Chatuna, Chakloida Brahini Yinglami. Chaktung be Aduna, Loide Hyperki Pau Ado, Ningole Madame Tamji. Ningo Lema, Masana, Chakluk ani Semlami. Aduga, Mataduga Moy ani, Mabungika, the Changmictuna, Chakchana Bahirami. Tawana. Karino Shidi, I gave and said, Tawakam the Pokrida. Karimatil Tongano. Ibung, Natongbani. Adaibu, I taba Pabagiwana Teko. Kagino Kande, Satung Bissing said, Nasidi, Chagyam the Ting. Kumaito Basida, waited a Kande. Ibung Hoi, Lamlan Lani Kandana. Nachana oina ekta puzarak labani. Chumi. Ngasidi chak chabigi matamse. Khara thingma mal. Phare. Adudi taw mairaba. Isanasu chakpuri. Chak chana charana batawrasi. Mairaba amadi thawan chak adu chaba haurami. Ningwa leimadi mairaba da huran mi yengduna thamoi nungda nungsibagi mafam ama kansinjari. Itaw mairaba kamdawagi mathanasibo hautrabro. Itaw yamna haukre. Punsida asiguma mathendi mukta char. Aduita. Hojiti chak charabinina aishu hanana batawrake.
ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯔꯛꯎꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯍꯪꯕꯨ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕ ꯅꯆꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯟꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯅꯆꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯁꯤ ꯇꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯦꯟ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯩ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯈꯨꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯆꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯟꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯝꯊꯣꯟꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯆꯥ ꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯣ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯊꯥ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯇꯤꯛꯄꯨ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯆꯨꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯣ ꯉꯥꯎꯗꯦꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯥ 3 ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯐꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯨꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ
Asi harimlaga mabuksu long ama pairaduna long khon machakirami. Nakal amaromdana chingkhol leibaktani ningthau chawbana magi phamnaiba amadi lanmi mayam punduna sanajawgi leibakta chatuna sagol kangjai sanabagi wafam haudoklami. Matam aduda lanmi amadi phamnaiba mayamnasu harauna yarami. Ningthau chawbana amu asumna hairami. Nakhoi pumba pukning changna tawko. Sanagadoriba sagol kangjai edo mingchatkini. Leibak amagi mamangda maithian bayadi. Aduna nakhoi kharana aigi leibak sigi sagol kangjai da phawraba mioi khara thiba chat. Aigi mai choptanaba nakhoi na siluko. Wai khara se hairamlaga ningthau magi ka da changki. Ningthau changkhraba matung manai sing aduna khudaktagi sagol kangjai heiba mi thiba hauki. Asumna tha ama haujinkirami. Nomagi namitni ningol leima leikonda makhal suna satliba lei mayam adu yengduna leiri. Matam maduda mabung changlaktuna sumna hairami. Ibungi bema kari tawramlibano nataroi kanasu yawda nadomtara. Ibung leikogi leirang singse mapung phare adada yengungba phawbagi leikol asida leiramlibani ibung. Oh ado ningol leima nangonda ipa ningthongna karisu hairiktabra. Ibung aingondadi kaisu hairiktiye kai tawrage ibung. Ibungi bema ataygi natene ichangi nungaiba pawni. Aidi ipa ningthongna hairamla jaidana khaluri. Ibungsu thabakna yambasida ichandasu haibu kawuredana. Adubro ngahan konungda kumhai dawidana. Matam maduda ipa ningthogi mataw chingkhol leibaki ningthau ado magi machanupagi damakta ipada hairamlibani. Maduda ipanasu ayaba adum pikre. Hanak thasi loibaga makhoi aikhogi konungda lakani. Ibung karina takwiriba adubo aidi matam yamna watli angang yamna oidi. Ai wafam adu yaba ngamla. Aidi haizaribasin ipa ningthauda ibungnasu haibiyo. Ibungi bema madu yaroini. Ipa ningthaugi apambagi mayukta leiba thokani. Adugisu mathakta ipa ningthaubu chukpa yaba nateni. Aduga chingkhol leibaki ningthausu inhap khunba ningthauni. Phare phare nahak munna khaluko. Mabung thokrabada ningol leima magi kada sensinduna kaptuna leirami. Ningol leimagi mataw aduda mata amana pukning themjinbirami. Mazai bema kari tawrabagi sengna haibiyo. Ai leiribasidi aina mating pangani wagano. Ita numsibi ngasidi aigi thamoise kai. Haifam khamdana wari ita. Aigi apam-pamna sangbiramda sakhangdaba singkhol leibaki macha ibungoda ainu thajakra ita. Aigidi aina ningzaba nungsiba misakado oidre ita. Mazai bema adugidamak karisu wagano. Ado mazai bema lanadi khanganu. Nanai wafam amatagdi hangjagi singna khombiyo. Ita nungsibi kari wano hita hayo ay singna khomgi ita. Mazai bema nahakna mazai bungo adubo pamdriba maramase karigino. Mazai bemagi thamoida lachaba kanagumbaga laikhrabra. Mata adugi wahai taraba matung ningol leimana sumna hairai. Ita aina khoidaba thamoisina nungsijaba misak ama lei. Magi nungsi saktamta aigi thamoise lukre. Aigi thamoise mafamda natana atopada piraroge khantre ita. Ai mabu nungsiye. Mazai bema adu oirabadi karisu khaluraganu. Aina mazai bemagi apamba ningzaba adumak thunganjagi. Adubo mazai bema aina haiba thabak amadi mazai bemana pangthopa mathau tai. Adubo hek mai paklaba mazai bemagi ningzaba dasu thungle khanbiro. Mazai bema ningol leimadi matagi wafam aduda yamna ngakna yengduna lei. Madugi matung machai bemana makha amung tarai. Ita kari karamba thabakno. Itagi wafamduda soidrabadi ai ngamnana bogadagi ita. Mazai bema yamna luba thabak nate. Chingkhol leibaki machai bungoga. Mazai bemaga sakhangnabagi tanja ama pibiyo haina iningthauda haigadobani. Matam aduda iningthaunasu hairiba wafamada harauna yarakani. Adugani mazai bema karigumba mazai bungoga sakhangnabagi matang laklabadi. Mazai bemagi sakphamase yengbada hainaroidaba yamna thiba saktam amagumna ohinganobani ko. Adu oirabadi chingkhol leibaki machai bungona mazai bemabu bhangaroidobani. Adu oirabadi mazai bemagi ningbasu thungnani. Ita nungsibi
ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯊꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯇꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯃꯧꯒ ꯏꯆꯥꯒꯁꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕ, ꯅꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ, ꯅꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯁꯥꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣꯀꯣ ꯊꯧꯉꯝꯕ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯕ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯎꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯋꯥꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯤꯡꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯆꯟ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯁꯛ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯊꯋꯥꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯤꯡꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕꯗ ꯁꯥꯡ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯍꯩꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯂꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯟ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯟꯒ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯃꯛꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯒꯗ꯭ꯔ ꯋꯥꯖꯩꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯆꯨꯞꯅꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯆꯠꯍꯜꯂꯨꯗꯣ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯟꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃ ꯈꯨꯗꯛꯇꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯕ ꯊꯣꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯇꯥ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯊꯕꯤꯒꯅꯨꯗꯣ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ, ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎꯁꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ?
Matam aduda nupa amana amuka asumna hairei. Itaw moya, aina sum khanbada itaw moya base. Maza ibungoga luna tinaba oibanina soidana yamakani thajai. Ado ita, aikhoisu ngiha koitholusido hauchangte khananaba. Asi hainaduna makhoi ado mafam adu thadokluga umang amada changduna uhai wahai chaduna leirami. Nakal amaromda mairaba magi hameng mayamado sajik pijaruraba matungda mayumda halaklami. Matam manuda uhai wahai chaduna leiriba khunja nupasing aduna mairababu ubadagi kauraklami. Oh itaw! Itaw mairaba! Aikhoine sida lakhuo uhai khara chakhise. Itaw busu wari khara sanakise. Mairabasu khunja matau sing adugi manata changlaktuna sumna hairei. Itaw moya kari wari sase habino. Matam aduda nupa amana asumna amu hairei. Itaw mairaba atigi nateda hayengse leiba konungda sagol kangje sanagani. Adugidamakta aikhoisu hayengse sagol kangjegidamakta saruk yaba sakadori. Aduda itawsu aikhoige punna chatse haibubu itawbu kari khalibagi. Itaw moya aisu konungda chatke khalamani. Itaw hoina hairapaga mapa yam chanari. Adudi hayengse kiyam thingna chattoribano. Itaw mairaba hayengse leibak anina sanagado boibanina ayuk angunbadagi chanarani. Adu phare ikhoisu halasi. Asi hainaduna makhoi punna hanminarei. Mathangi numitni mairaba ayuk adu nganna hogatuna irujarami. Adugi matung magi kada changlaktuna konungda chatnabagi-damakta semsajai. Tanja aduda maboksu magi kada changlaktuna hanglai. Aboki mairaba karaja chatoribano asuk nganna. Abo ngasidi konungda sagol kangjele akhoi khulgi misu yaudoni. Aduda nasusu yengboina chaluge tawbani. Oh hoi hoi adugane thengnade halakanuko. Ado aboki mairaba. Hayo abo. Aboksing asidi nungaiba mang amamang lamine. Isu nupi masat phajabi ama aboka phaminaduna nungaiba wari kiya saramine. Ado abok ngasidi yumingko se sitnana losiluge. Asi hayamlaga maboksu thokirami. Asumna mikup kharagi matung matawsing aduga loinaduna konung panglaklami. Amaromdana konungdani mazaibi mado wakhal pothajadi. Makhut ani lonaduna mamit ani do chen oisenaduna taibang sema mapubu thamoida chitna ningjaduna mairabaga thungnazarage haidana nizari. Asumna pumja khara hujinkraba matung sagol kangjai sanaba sagoloising konung yauraklam. Lagliba sagoli mayam to ningthawna haraute yamna uklami aduga asumna hairami. Lakpiriba aigi leibaki mayambu hainingai litana thagachari. Aduga ngasi ase chingkhol leibaki ningthaw aigina chanaraba marup ama oiriba maki machanupaga aigi chaningo leimaga sak khangnabagi numidamani. Aduga ngasigi nuwairaba numidasida sagol kangjai sanabagi kumaisu pangthoklagani. Maramaduna nasa nasagi haijaba nai singada utuna sagol kangjai ase aikhoina ngamnanaba honagadobani ko. Nakal amaromdana ningo leimadi mahaki mata aduga wagi kaya tanari. Ita ai kamai tawdoino hoyen ebu amuk chopni ko ita. Ho mazai bema aigi thorangbu soigedro. Adugi saru horen mazai bungona nakpo khangnaba changlakpada chingdo thaigedobani. Aduga min adusu namu usindobani. Se maitan se nasa pumbada khara khara tisilase khara munanaba. Mata aduna hairiba pumbado ningo leimanasu harauna yarami. Amaromdana mairabadi karisu khanma tawdana mayam marak aduda famduna leiri. Asumna ngahaki matung chingkhol lebaki ningthaw su yoroklami. Chingkhol lebaki ningthaw yoroklabada ningthaw sana jaw thoraktuna taramna oklami. Aduga chingkhol lebaki ningthawna purakliba sana lupa mayam adusu ningthaw sana jawbada khutsinarami. Adugi matung ningthaw chawbana sana jawbada sumna hairami. Itaw hojikti ai pele mamangdagi ningthaw musin ngaisen oinabagi chanabe kahimnumsi ko itaw. Hojikti na kinacha ningolase aigi imau oibagi tanja yaurakledo. Adu itaw imaudu bukaromda leikibano aigi chathangombaga sakmai khangnahansido. Itaw isa nupidi magi kada leiribani. Ado iya oigadoriba mahakpu isagi kada thajilubasu yagani itaw. Hojikti makhoi anisu amato oidoribani.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯛ ꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯔꯨꯔꯣ 이자기 탕모이드나 코이다브라 하이브도 이행으로 이봐 이붕어 파그니 나자 착하나 강나자루기 어시 하이람나가 사나자우기 란미 아마가 로이나두나 마자 이붕어 통감바 닝월레마기 까땀나 락람이 가아두기 통전 핵여오바가 란미 에두나 닝월레마 부까우지리 마자 이비마 짐콜레바기 마자 이붕어 라기기 짱hun자라 보야가드라 닝월레마나 호이 짱나 오 하이나 야바 비람미 아두다기 ꯊꯪꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯃꯟ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯦꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯄꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ나 ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯒꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯊꯧꯔꯝꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯔꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯖꯩ ꯃꯇꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯨꯡꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯏꯇꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯌꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯃ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯆꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ
Nasagi wafamase, ipa ningthau na yabirabadi, ipa ningthaugi apamu khuding nasana pangthokjage. Ipagi thongamba, kari wanone, ichana haninglibadubo, hekta hayudo. Ipa se, na pupoglibana panini. Isagi apambu khuding, ipa na yagani, hayu hayu. Ipa ningthau. Nahaki, namo oidoriba, aigina taloi oigodoriba machai bemado. Nasana sumpam pamjade. Aigi thamoina pamjaba nushibadi, majai bemagi manai nupido. Adu oina pamjai. Ngasigi numita, nasagi taloi oina, nasada khusinabiyo. Adu oirabadi, matam pumbada, ipagi aningba apamagi mayukta leizaroi. Ai nupi adu yamna nusijaruri. Ipagi thongamba, kari nirchana hariba adubu. Adu ingtapi, masak phajabi, laibak sigi machai bemado pamde haiba. Ipa ningthau, nasagi apambatu tawbiyo. Nasagi punsigi ahanba, ipada nizabu khudola mani khanbiyo. Nasagi khudola se, pibiyo ipa ningthau. Ipagi thongamba, phare phare. Ipa na phane na basilage. Adugi saru, sago kangje se khoida na yengkisi, kaisu khangenu ko. Asumna haibadagi thongambado haraurami. Amaromda, thawandi, makhoigi sagoloi singado, yamna sauninglami. Masendasu, murum sonje. Kaino haibadida. Asuk yamna hidabasibo, mina loina laksariba. As, aidi kaibana loire. Kari kusana no haibanida. Ai oina sanare sirane. Aidi bako. Asi haiduna mamai ado lai laiduna leirami. Matamanduda mairababu thawana urami. Mairaba hek urabadagi thawan mairabagi manakta laktuna asumna hairami. Itaw mairaba, aidi itaw bula puhud. Itaw sulaknabadi natawgida changlakpa yadru. Itaw thawan. Aidi aduga ningsingludrada. Ngasigi yamlaba miyam amadi chawro kumhai sida pukaw kawri. Madugidamakta ngakpiyudo itaw. Itaw mairaba, nataw waraudida. Ado, nataw si singkholibaki mamangda isak asi aningdre. Yung, sago kangde sanariba, ekhuilibaki sanari singsi. Tututu, yung muni, mina loya laksariba itaw. Itaw thawan. Nataw su khalibin. Ado itaw, hojikdi kaisu khalanada. Sago kangje ese, aisu yaujage, natawu thajabi. Aina leibasigi mingchat kharada oirabasu, hapkachage itaw. Mairabana hairibado thawana su harauna yarami. Aduga, mazai bungona, makhoigi sagoloi ama sanafamdagi kauthoklurba matungda, mataw mairababu sanaba yauhalami. Mairabana sanaba ubadagi mayam ado haraurami. Mairaba, magi makuta pairiba kangje eduna, sago thakta tongduna, kangdrumadubu, laiduna puri. Madu ubada ningthau sanajau mathamoida apenbo oijai. Aduga mazaibe madi mairababu yengduna harauna leirami. Asumna pungja amumu sanarabada mairabagi makhutta chingkholebagi sanaroi maithiba pirami. Kumhai loiraba matung ningthau chawbana mairabada sumna hairami. Ichagumba, hojikti aikhoi pore. Adubu ningthau ai warode. Nahaki nathawna narusing ubada ningthau ai pele. Maramaduna mathangi olakpa thada nahaki nafamda sana lupa khawjau piduna pungning thogatkani. Asi haiduna ningthau chawbana pungning thogatpiri. Aduga ningthau sana jawnasu mairababu konduna harawa phongdoklami. Aduga asumna mayamangda hairai. Ngasigi sago kangjai sanabasida ningthau aibu penhan mangambagidamakta maman yamlaba sana lupa kaya pibagi loinana aigi labak tangkhai su piragani. Aigi apenba haibado ngasigi numit asini. Mairabadi haraubagi ngamkhai lekhidre. Tanja aduda ningthau chawbana ningthau sana jawda sumna hairami. Itaw ningthau, itawgi pukchensidi malemsida atangbani. Nahakpu aigi itawoina phangjaba chingkholebaki mingchatni. Ado itaw, wafam amadang haijage. Asi hairaba matung ningthau chawbana sana jawbada masa thongambagi apamado hairami. Matam aduda ningthau sana jawnasu matawbi ikaiba piningdraduna hairiba adu yarami. Ningthau sana jawna machanupigi mata adugidamakta sana lupa kaya pirami. Matam madi ngaiba yadabana numiksu tarakadawre. Hojikti singkholebaki ningthau hallage hairakledo. Aroibu oina mata aduga ningolemaga chetna konaduna kainebagi tanja laurami. Asumna leibak miyam khangna mazai bungo thongambana ningolemagi mata adubu puduna chatkirami. Asumna mikuk kharagi matung numit tarami. Ningthau sana jawna sago kangjai sanakiba sanaroi mayambo chaningba mathel piduna pukning thogatlami. Chak toklaba matung mayam adusu mayumda hanaki.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯤꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯊꯋꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯩꯃ, ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯩꯃ, ꯂꯥꯎ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ, ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯄꯥꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯊꯋꯥꯟꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯟ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯦꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯩꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯊꯋꯥꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯋꯥꯟ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯩꯃꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯩꯃꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯇꯨ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯍꯪꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯁꯦꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯛꯄ? ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯕ? ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯠꯀ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫